Karbi Anglong along ta longri aphan apran kachipi anokbe atum aphan kachikimo detpi alama kangthur. Lam kejai lapen march past kapaklang pen 73 angdeng India Independence Day katalon. West Karbi Anglong along Independence katalon apharman Deputy Commissioner pen detpi alama kangthur. West Karbi Anglong Chinthong havar Meghalaya adui ahoi kedai Longpho adim along ta India Independence Day ingsamjin pen katalondun. Karbi Anglong rongso rong-op lapen school along ta swadhin kelong arni talondun. Kardom, Karbi Prime Time along pen neli birta thanbang Sami Monica Milikpi, non birta angton pen arjui tha. Karbi Anglong along ta longri apharman apran kedam anokbe aphan kachikimo detpi alama kangthur. Lam kejai lapen march past haihui kapaklang pen 73 angdeng India Independence Day katalon kedo-an amo pachunpon. Karbi Anglong along pining aningkan kangkirchak napne pinang bong 73 angdeng India Independence Day talondun. Diphu Government College pathu aklam along swadhin kelong arni mate Independence katalon apharman Karbi Anglong Autonomous Council a CEM Tuliram Ronghang ahin pensi non aphong ta arve jangsi rangbong detpi alama ingthursi longri det apharman apran kachipi anokbe mar aphan kimo damsi ahirjume chohang. Alangli arve jangsir sining arum along Independence Day apharman penang an kachingthur alamthe parno damsi Karbi Anglong kachingthur arje langji pulote work culture mate sai keklem pathenangji pusi ningje. Nanglitum district longnangji pu kapangtang. District longnangji pu kapangtang. Karbi Anglong Autonomous District longnangji pu, District Council longnangji pu. Kapangtang Karbi Riso Dorbar kapangtang amei pu. Sarsing Teron Langkung Hage, alangli Karbi Dorbar amei pulo, Semson Sing Ingti, Karlitang, alangli ke Konsundang lo, General Secretary lo, alanglitum kali, pini, Independent katalon nangli, alanglitum aphan ta pini angsong, kedo me kethak me aphan, pini alanglitum aphan ta nang ahirjume hangsi lo. West Karbi Anglong, East Karbi Anglong pangrum ke Central ilitum, ilitum alongle, angkang ilitum, tui ke ba, baro pira thongkera kilo. Pencil pen pangrum ke Central ilitum, tui ke kilo. Lasi Bharat angkang along ketok dak. Article 244A kami, hala kaya ini sipet dan turun ke. Ilitum Karbi Anglong mate Dima Hasao arat kedo-an. Hai kipu ke, party kipu ke, dhorom kipu ke, ening sipet dan yang sehang lo pulote ilitum. Non, ladak along ason, Union Territory kelong ason. Ilitum, hadak ta aphan ke, ladak Autonomous Region, pu alangtum ke Autonomous Council, Autonomous Region pu ta pu. Tapi ilitum kami, alangtum kachesong bom langbom langbom si pini. Kashmir along, Article 370 ke-escape ahut, Parliament along kepass ahut, ladak arat atum ajo pen kachesong, halaso kachesong, ke alangtum aphan keklem kilo pini Union Territory kilo. Lasi don lo ilitum, ilitum MP ilitum ni kachethenei, Horen Sing Bey kehai, alangli election ahut alangli ningjelo. Ke neli, nangtum jongsi ahirjume nangji, nangtum jongsi nangcherap chetodun pulote, nangtum jongsi neliphan nanghon pulote, neli Parliament along kaningje chengji ke, Karbi Anglong lapen Dima Hasao arat atum ajo pen kachesong, halaso hemprek pechun nangji pusi neli arjudunji lapen ke government decision ponvek nangji pusi neli pudunji. Laso aningkan Phaikuni achiklo Diphu Medical College ingpupo puta alangli ningje. Police, CRPF, Home Guards, NCC lapen school osomar pen kapaklang March past CEM Ronghang kereng pado. Lun kan kapaklang jutdet aphi March past kehai atum aphan alohi atum arideng pen pipajim. Bharat Swadhin kelong mate Salajong Kachari ajakong kelong arni katalon bangso ning aklong pen neli kardom pipajirlo. Lapen pini bangso arni keme, bangso apor keme ahut neli ning aklong pen solangdo arat aphan kachiningri lapen ning aklong alam chepaklang tong lahelo. Je Bharat swadhin kelong ningkan 73 anlo. Si laso angbong pen itum kadokave ta chechinilo je Bharat Songbidhan along kedo Article 244A ateng pen Autonomous State. Bangso kachesong nonpu anta plengplelang. Lasi neli tame district kethom MP hoi pen bang, bangso Hemprek apharman kopi pima keklem nangji kedam nangji aphan neli kachesik do-etlo, lapen neli pangcheng-etlo, lapen ningthe la ningkan pho angbong Autonomous State kapalong popji apharman abangke neli jakong orang kedo-an abangke neli chiti plum pen neli klemji. Lapen chiningri lahelo je bangso Hemprek amen pen abangke khei angbong politics pathu-i nanglo. Lasi angbong malom first session neli MP mandate pen Delhi along session kedo cheng ahut pensi neli Autonomous State alam aputhak abangke Parliament House along neli raise lo. Lapen raise det pen ke-ongdung rat atum abangke neliphan nangkachoro ta dolo, aning nangchethe ta dolo. Lasi neli chepu-i abangke rat ajakong, rat ahirjume nangpidunbom nangji. Laso ajakong along pensi, laso ahirjume along pensi neli Hemprek apharman Delhi rongsopi mate Parliament along neli kachesong ajakong le. By themselves. Fourth position in the best. West Karbi Anglong along ta 73 angdeng Independence Day talondun pusi nelitum apherangke pen KAT News along birta pali. Swadhin kelong arni mate Independence Day katalon ajaimek ateng West Karbi Anglong Deputy Commissioner Syed Isfakur Rahman arideng pensi detpi lama mate National Flag ingthur. Independence katalon apharman police, NCC, school osomar atum march past ta paklangsi kachetong suri suri arat aphan aning parong. Deputy Commissioner Karbi alam pen lam kethan pangchengsi longri det apharman apran kachipi anokbemar aphan alangli chikimo dam. Arni. Lasi nelihin pen nanglitum aphan ning aklong pen ning kangsam akardom pajirilo lapen kasorok pajir-iklo. Ilitum adet apo Mahatma Gandhi lapen kaike jaroni kamedet apharman chesong rappet pen apran kedam nang atum aphan an ning aklong pen sikim sining sinduklo. Lapen kaike jaroni tame longri longpat kemesen nangji lapen keklem kedam kasepaduk atum an aphan ta ning kangsam pen kardom pajirlo, kardom. March past kejut pen Karbi, Tiwa, Assamese, Dimasa, Garo heihui ason ason lun kanta paklang. Hamren Civil Hospital lapen Hamren District Jail along thesere keron asai ta pado. West Karbi Anglong along Chinthong MAC constituency kaparlo Block 2 angkang Paipai niphai 15 adap porphai 7:30 apor pen India Independence Day katalon arni Karbi Anglong Autonomous Council EM Prodip Rongpi pen Palongpho adim along detpi alama kangthurdun lapen alir alon pen katalondun abirta pherangke Hemari Rongphar pen birta pali. Adap porphai 7:30 apor pen Karbi Anglong Autonomous Council EM Prodip Rongpi methang ahem Sabuda along detpi alama ingthurdet pen Meghalaya pen longle alam ki keklangver adim Sabuda Meghalaya ahoi kedai kedo a BOP along ta alangli pensi detpi alama ingthur tekanglo. Meghalaya adui ahoi BOP along kedo ABSISI phu atum aphan adui ahoi keraikom pameji aphan than pare tekangsi puthot Umlapher BJP asai hem along ta detpi alama ingthurdamthu. Umlapher mini sub center lapen PHC along ta lama ingthur tekang. Lapen adap porphai 9:30 apor malom Langpi LAMPS along ta detpi alama ingthur tekang. Anparta rat lapen ingnam raikom saikhi atum pen Langpi LAMPS alongle along thengpi arong ke asai ta padoponthu. Lasonsi Chinthong ahavar Meghalaya adui ahoi kedai Palongpho adim along India Independence Day katalon ajaimek ingsamjin pen pachunpon. Non malomso apor aphan birta mun tomo iksinang. Upcoming test drive, Nissan New Star of India. Visit the nearest dealer at Dhanvi Motors, authorized dealer of Nissan, AT Road, Khutikala, opposite number 2 petrol pump, Haibargaon, Nagaon, 782002, Assam. With attractive offers of the month, Micra Active, XVS 50,000, Redi-GO 15,000, Datsun Go 10,000, Go Plus 10,000, Sunny 50,000, Terrano XLDO special offers up to 2 lakh, along with special offers of Ford Doctor. Check on the given screen. For more details, contact sales consultant Bishnu Tisso, 9365454415, 9954793905. আজিকালি যিকোনো পাৰ্টি মানে কাঞ্চ juice. By the ৱে, তই কমলাৰটো খাইছিলি নে আনাৰসৰটো? পাহাৰীয়া কমলা আৰু আনাৰসৰ পৰা তৈয়াৰ কৰা কাঞ্চ জুচ সম্পূৰ্ণ বিশুদ্ধ। কাঞ্চ জুচ খাওক, জীৱনৰ মজা লওক। Kanch Juice. Simonjir Children Park cum picnic spot, a place to visit for sure. The park is filled with eye-catching flowers, some medicinal plants and nursery. A perfect place for your children and family. For more queries, please contact 9101433731, 9365207012. Simonjir Children Park, Chirikangnet, Ward number 4, Diphu, Karbi Anglong. Made like a gun, goes like a bullet. Sun Motors, authorized dealer of Royal Enfield. Rongkhelan, near Don Bosco School, Diphu, 782460, Assam. Easy finance are available here. Please contact 09957988008 or 07896169021. আপুনি বাৰু বিশুদ্ধ খোৱা পানীৰ অভাৱ অনুভৱ কৰিছে নেকি? এতিয়া আৰু চিন্তা নাই, কাৰণ বজাৰলৈ আহিল কাঞ্চ ৱাটাৰ। বিজ্ঞানসন্মত উন্নত মানৰ প্ৰক্ৰিয়াৰে প্ৰস্তুত কৰা কাঞ্চ ৱাটাৰে আপোনাক দূষিত পানীৰ ভয়াৱহতাৰ পৰা আঁতৰত ৰাখিব। Kanch Water. Atur Kimi Outlet brings you an amazing items for your kitchen and dining, like Hawkins, flasks, Milton, Treo, et cetera. Along with makeup, cosmetics, and grocery items are also available according to your needs. Atur Kimi Outlet, opposite Langpi Dehangi Rural Bank, Diphu, Karbi Anglong, Assam. Dihin amo aphi puthot birta along vangthu-iklo. Karbi Anglong Talavir mate Rongso Rong-op lapen school ahem along ta 73 angdeng swadhin kelong arni mate Independence Day talondun pusi ladak birta pale. Pining rongsopi pen chenglok Rongso Rong-op along ta swadhin kelong arni mate Independence Day talondun rinti asonsi theklong. Kangkir pen jokvan theklongsi rongsopi pen chenglok Rongso Rong-op along kedo kacharli ahem mate school along swadhin kelong arni talondunsi charli osomar aning cheparong rinti. West Karbi Anglong Dongkamukam rongsopi along ta Chamber and Commerce lapen Rongkhang Large Size Multipurpose Cooperative LAMPS atum pen Paipai niphai 15 arni 73 angdeng India Independence Day alon angbong pen katalondun birta pherangke Kelvin Terang pen birta pale. Kedamtang 1947 aningkan Paipai chiklo niphai 15 arni India detpi British kachari pen kejok arni pen nangtalonbom vangbomsi pining 2019 aningkan Paipai niphai 15 arni ta Karbi Anglong pen West Karbi Anglong angkang prekjam adim along talondun. West Karbi Anglong Dongkamukam rongsopi along adap porphai 7:30 apor malom pen katalon asai dengpon. Bangso ajai mek along Chamber and Commerce Chairman On Teron pensi detpi alama ingthurponlo. Lapen labangso along General Secretary Dhona Ingti, Vice Chairman Michael Kramsa, Public Secretary Juleswar Teron, Public Relation Officer Dhonison Kramsa, lapen Longsing Kramsa atum chetongdun. Years kepleng aningkan, nelitum dak West Karbi Anglong Chamber of Commerce pen sitame, nelitum la dokan daru pen chenglok, lapen dak itum West Karbi Anglong Chamber of Commerce staff pen chenglok, members pen chenglok, la nelitum pini ladak katalonpon, labangso katalonpon kechengsi ilitum Indian along ilitum aphan Mahatma Gandhi, Subhash Chandra Bose, Jawaharlal Nehru, alanglitum kachepaduk ajoine ilitum asadhin kelong arni pini ilitum ning karong pen katalonpon along. Nelitum arpu West Karbi Anglong abangke neli kelo a chairman lo, lapen son athak neli along nangcherapdun Secretary General alangli pu Dhonon Ingti lo, laso athaksi Vice Chairman ke alangli pini nangchetongdunde sitame pini akesung dokok tahai, alangli abangke Michael Kramsa, laso athaksi ilitum along Publicity Secretary alangli sitame Juleswar Teron, lapen son athaksi Public Relationship Officer Dhonison Kramsa, lapen son athaksi ako pu Collector Officer Longsing Kramsa pu alangli helo. Hala pu Rongkhang Large Size Multipurpose Cooperative LAMPS asai hem along ta LAMPS Chairman Mongol Bey pensi detpi alama ingthurponlo. Labangso along Vice Chairman Babu Timung, Secretary Dilip Teron pen chenglok pedang an atum chetongdunsi mesen pen katalon ajai mek pachunpon. Pini arni dak Rongkhang LAMPS along sitame ning karong kachipilong, lake Karbi Anglong arat aphan sitame choro rete un-e. Athema ningkan ko-an pen lone ilitum Karbi Anglong along lason ining karong pen mate jokvan pen lason pini arni ason mate 15 August lason national flag kapangyardun long sitame kaike sitame kachonghu asonsi ilitum chetheklong sitame pini arni ke kai jokvan pen ilitum gari motor chelengphun pen ining arong aje pen ilitum ladak Rongkhang LAMPS along sitame pini arni talondun longlo. Lasi kadokave pini arni ason thakthak mo ephrang kevangji an sitame ingsamjin pen Karbi Anglong sitame kachingthur ponthekji aphan lapen ansose ilitum Karbi Anglong sitame solajong ajakong kachelong thekji aphan mate Article 244A kapalong thekji aphan sitame neli kadokave Karbi Anglong arat aphan sitame ning aklong pen choningri-iklo. West Karbi Anglong Amri MAC constituency kaparlo angkang Lower Amri malom kacheleng atovar ingthirjir kejun alang pen chenglok thangnat akerap ta sorkar pen kelongdunde birta pherangke pen non hejong birta pali. Amri constituency Amtereng lapen Punja kedai Lower Amri angkang kedo ningkan 100 sose kachokim arong along pini arni anta ongdung kachingthur amo rat atum longdundelang pusi cheroktok abangphu atum pen pachini. Cheroktok arat atum kapachini ateng pen pherangke kahumri dam ahut kethekdamlong ateng ke Nang arong, Chala Er arong lapen Terang Nokor Sanchom ajo longchor isi hini pensi kejun alang chinglu chingthi, chotun chodang lapen peri kachepaklar-i. Lapen anparta ongdung kachingthur amo sorkar pen kepipon avelang pusi pherangke humri dam pen pachini. Nelitum aphan non ta kerap ave, nelitum aphan non ta thangnat ta nelitum aphan langhe ta nangrap thekthepin lang. Lasi nelitum pani karleng karlok kedam nang. Lasi ladak nelitum ke langroi ke amen ke Rongman alanghe, amen lapu henlo Rongman alanghe pusi nelitum amen ta ke-ir. Lasi nelitum ladak si non ta longchor duchok si nelitum chosok bom. Lasi non nelitum, lasi nelitum non lang kaike ta kehelo pen pon nangver, kithi kebi pinso pupe nelitum lang chosok dun jokje. Arloso atum det ta un-e la. Methang alongri along pini arni an ta thangnat kachingthur kave ke ningduk meme anpin. Karbi Prime Time abangke lapu-ansi kangton pon-iklo, dome thakme, kurvangthu.